Hi everybody, today we're going to learn some Afrikaans. Leef gesond, that means healthy living. Kom ons kyk wat ons moet doen om gesond te kan lewe. Let us see what we need to stay healthy. Drink baie water. Eet jou groente. Drink melk. Eet jou vrugte. Borsel jou tande. Was en kam jou hare. Eet vis. Was jou lyf elke dag. Was hande voor jy eet. Oefen gereeld. Ontspan. Kry genoeg slaap. Ek hoop julle het nou mooi geleer hoe om gesond te lewe. I hope you've learned how to look after your body. Now let us go through everything again. Kom ons kyk weer wat het ons vandag geleer. Ek gaan elke sin lees en jy gaan herhaal na my. Kry genoeg slaap. Drink melk. Eet vis. Eet jou vrugte. Was en kam jou hare. Was jou lyf elke dag. Was hande voor jy eet. Borsel jou tande. Ontspan. Oefen gereeld. Drink water. Well done everybody, now we know how to take care of ourselves. Nou weet ons hoe om na onsself te kyk. Volgende keer gaan ons oor iets anders leer. Thank you for watching and please don't forget to like, share and subscribe to my channel. Until next time everybody, take care and please be safe.